Malawi Brief. Mwadzuka bwanji omvera athu, tikulandireninso ku programu ina ya Nkhanga Zaona imene amatipasira Comrade Ntanyowa. Tatiyeni tikhale limodzi. This is Comrade Ntanyowa pa Limpopo FM. Tinasowana ndikasowa Malawi musamadandaule ndikukhala ndikuthamanga kuti tigwire ntchito ndi bomali. Paja tufuna kugwira ntchito ndi bomali, tikufuna bomali zimene lalonjeza anthu zikwanirikisi. Ifeyo tipereka 3 years. Tipereka 3 years yokhazikika kuti tione ntchito zimene anthu amene wapange. Nde kuchoka pa 3 years kupita uku tizakhala titaona kuti kodi zimene anatilonjeza atipangira kapena sanatipangire. Maximum imene tapereka ali Limpopo FM ndi 3 years. Achakwera tinakakamiza mpaka 5 years yonse mpaka 6 years palibe chimene chinachitika. Awa tikungowapasa 3 years maximum kuti tuone kuti atani. Komano ngakhale tapasa 3 years tatha kuonabe kwa masiku ochepa amene iwo abwera mboma mu zinthu zachitika. Choyamba ndifuna ndithokoze ku unduna wa Eskom mutangomchosa kwamba ndani uja anthu ambiri andimbira magesi kuti matelefoni kunena kuti magesi lero anthu akhala ndi magesi almost 12 to 13 hours osaona vuto lina lililonse lotima. Zimene zikusonyeza zono kuti inali sabotage yonena kuti anthu azinena kuti boma le DPP likulephera. Ndikubweresa nkhani imene anthu ambiri adzidzimuke nayo angakhale aini ake nkhaniyo atutukumuka nayo so kunena kuti kodi iye nkhani imeneyi waipeza bwanji zikuchitika mu dziko la Malawi. Choncho a Malawi tikudziwa zonena kuti mu dziko mwathu tinali ndi boma lakale limene limapanga za ukamberembere kumagwirisa ntchito achinyamata ndi kumamenya anthu ndi kumapanga zosiyana. Choncho tikuyankhula pano achinyamata amene akuyendera ku bwalo la milandu kuti zona zenizeni zidziwike. Ndichodabwisa kwambiri pamene chipani cha MCP chimalamulira. A DPP amadandaula kunena kuti MCP taonani zimene akupanga achinyamata anu zimene mukupanga ino. Kuyankha kwa a Jessica Bwira kunali kuja kuonena kuti a DPP okha kumenyana. Ndipo nkhani imene inachitika yana miwa ija kuyankhula kwa Jessica Bwira ananena kuti anamiwa akumenyedwa chifukwa chonena kuti asemphana ndazi zawo sanagawane ndalama. Mundichitira umboni a Malawi. Ndipo nkhani ya kumbowe a Jessica Bwira ananena kuti nda DPP okha amene amamenyana. Ndikufuna muzindisatira a Malawi. A Jessica Bwira kapena mneneri wa chipani cha MCP anatuuza ife a Malawi kunena kuti a Malawi musatangwanike ndi zimenezi ndi zopanda ntchito. Anthu akumenyana okha. Ndelero chipani cha DPP chagwira anyamata awo. Aja Jessica Bwira amanena kuti akumenyana okha aja. Chipani cha DPP chalowa mboma nde chikugwira anyamata a DPP amene amayambisa chisokonezo. Nde Jessica Bwira yomwe uja amene amayankha mu nthawi ija kunena kuti anyamata awa nda DPP lero akukapezeka ku koti. A Malawi anyamata awa anala DPP kapena anala MCP. Ndikufunseni mundiyankhe anyamata awa anala DPP kapena anala MCP. Lero DPP ija
yagwira anyamata aja. Anyamata ino mafuna kuipisa dzina la chipani chathu. Nanga santhu akuchedwa DPP. Lero MCP ndamene akusonkha ndalama ya mabero out. Anyamatawa anali a DPP kapena anala MCP. Muzindisatira Malawi. Tikamapanga zinthu tizilingalira chokudza kusogolo, tisangolingalira cha lero. Lero Ajese Kabwira akuyankhula motumbwa, akuyankhula mochuluka kunena kuti nkhani ya Klaus Chilima akuti imene ija tisiye inapita kale inafufuzidwa. Ripoti lake limene munangoliponda ndi mapazi lija. Nkhani yokhuzana ndi imfa ndi ya Chilima. Commission of Inquiry tufuna tipempheretu ifali mpopo mutike mutikakhale nawo mu Commission of Inquiry mo. Palibe kuthawa ulendo umene uya. Amanyango anthu ali mboma amaona ngati saza choka mu mboma. Lero amasonkha ndrama. Richard Chimwendo ndi gulu lawo anasonkha ndrama yokwana 4.5 million yoti akapereke bail out. Anyamatawa nda DPP nda MCP ndikufunsa ino Amalawi chifukwa amene akutangwanika pa nkhani imene ya anyamatawa nda MCP. Koma munthawi ija amanena kuti anyamata amene akupanga zisokonezo nda DPP okhaokha akukangana okhaokha. Lero ndi chifukwa chani ino MCP mwatangwanika pa nkhani za DPP? Inu mukupezeka muli patsogolo. A DPP akufuna kulangana, koma MCP mukubwera mukufuna kutuza chani ife Amalawi. Limpopo FM with Comrade Daniel ndabwera ndili pano. Amalawi ndabwera kuti ndikuziwiseni nonse Amalawi maka ndikufuna ndiziwise akunduna wa chitetezo. Utenga ukupita kwa unduna wa chitetezo Mukhito komanso achiwiri yawo Norman Chisale. Komanso president wa dziko akuyenereka kuziwa chifukwa iye ndiye chief commander maplani amene akupangidwa kuseriku MCP. Anali mkati mwa boma kumapanga maplani olakwika. Lero ali kunja kwa boma akupanganso maplani osokonekera. Ndife ali Limpopo FM pano patatsuka sitikubwereraso timapuma kaye holiday yata pano tufuna tigwire ntchito. Amalawi pali apolisi omwe apasidwa ntchito yotolera ndalama. Ndalama zimenezi akuti mabero out. Apolisi tu anthu akugwira ntchito mboma. Ndikufuna a president amve zimenezi, ndikufuna Mukhito amve zimenezi. Anthu amene akugwira ntchito mboma ma civil servant akugwira ntchito ngati apolisi. Koma amene wawa apolisi amenewa ndi amene amagwira ntchitonso ngati apolisi koma kumatumikira chipani chija cha MCP. Akutolera ndalama za mabero out. Ma police officer in charge komanso ma police unit ndi ma police ena onse amene muli MCP. Akutolera ndalama zoti zikathandize anyamata mabero out. Ndipo nkhani ikuyenda chonchi akuluakulu apolisi amene amatumikira chipani cha MCP akusonkha ndalama kuti zikathandize anyamata azikwanji mawa ngati akapasidwe bail out.
akukambirana izi magulu awo omwe anapanga magulu ama officer in charge amaboma onse, komanso anapanga magulu ama police unit konse kumene kuli AMCP. Choncho akusonkha ndalama yonena kuti kukakaperekedwa bail out, ndalama zimenezi zikathandizire anyamata amenewa. Choncho amalawi mukhoza kuona nokha kunena kuti nkhani ya anyamata awawa inali cheni, panala polisi amene amagwira ntchito ndi anyamatawa. Choncho apolisi amene ntchito yawo, apolisi amene apasidwa ntchito yotolera ndalamayi, mayina awo ndi awa: Superintendent Chimpeni amene akugwira ntchito pa Nkhunga police station ku Nkhotakota, ameneyi ali mgulu lotolera ndalama za mabail out. Ndekuli Alpha Support Joseph Zijeda ameneyi ali pa Lilongwe police station. Ndepali Alpha Support Emi Njira Yafa ameneyi ali ku Mchinji border. Anthu atatu amenewa ndamene apasidwa ntchito yotolera ndalama ya mabail out yonena kuti anthuwa akakapasidwa bail out ndalama zimenezo zikathandizire kumene koko. Komanso akukambirana zonena kuti apeze achinyamata komanso amaskini akayambise zipolowe ku court. Nde uthengawu ndikufuna upite kwa Chisale, uthengawu ndikufuna upite kwa Mukhitu, kunena kuti kukakhale chitetezo osati masewera, chifukwa MCP yakonza upo wonena kuti akayambisa chisokonezo ku court, ndipo agwirizana zonena kuti akayase court akhala abwera ku polisi ni mapetrol bomb. Nde ndikufuna mukonzeke Achisale komanso Amukhitu, kukhoza kukakhala maferano ku courtiko. Nde ndikufunanso ndikuwuzeni amalawi nonse maka nkhani ndikufuna nditsindike kupita ku unduna umenewu wa zachitetezo Amukhitu komanso Achisale, kunena kuti anthuwa mmene ndakambira kuti akukambirana zopeza amaskini komanso achinyamata ena, kunena kuti mawa akabwerese chisokonezo ku khoti ngati sikukaperekedwa bail ina iliyonse. Ndicho linga chonena kuti ateteze zina zimene ainakewo akuzidziwa. Ndipo ndikufuna mudziwenso kunena kuti kumchinji kuli kunchinji polisi kuli Superintendent Matambo. Superintendent Matambo wauzidwa kunena kuti akaona magalimoto onse amene ino aboma mwagula chimanga, iyeyi akhale chotengera azayimbira anyamata akwansundwe matelefoni. Anyamata akansundwe azituluka ndi zikwanje, azituluka ndi futi, ndikuyimisa magalimoto amene atenga chimanga kuchoka ku Zambia kubwera ku Malawi. Chimanga chonsecho azichilanda, chinacho kuchiotsa, chinacho kaya anthu agawana azipita nacho m'manyumba. Ndi zimene agwirizana nde azigwirisa Superintendent Matambo. Nde ndifuna ndikuze na boma mupange njira tsiku limene chimanga chikuchoka ku Zambia, tumizani asilikali kandi apolisi azikachita escort magalimoto amenewa, chifukwa kwakonzedwa chiwembu chimene IMCP akuchikonza chofuna kuti athane nanu chifukwa cha anthu amene mwagwira, anthu amene ali ku khoti anyamata azikwanje. Ndipo chigawo cha kumadzulo kuno kunyumba kwa Muwanga kuli mkumano usiku uno kumene kuli azikuluakulu IMCP komanso azikuluakulu a polisi ndi ena amene amatumikira chipani cha MCP kuti akambirane za sogolo la milandu ya chinyamatawa, chifukwa chonena kuti akuchita mantha chifukwa akudziwa zonoti kumene kukupita nkhani zinthu sizichita bwino. Kumene kukupita nkhani ndikonena kuti nkuteka azikuluakulu ena akhoza
kutchulidwa nde afuna akambirane aoneza sogolo la milandu yomwe achinyamatawa omwe amawatuma nkumachita zosokoneza. Mwina akapanidwa angaulule mwa ena akuluakulu, ndipo apange bwanji kuti awalimbise mtima achinyamatawa ndicho linga chonena kuti asaulule. Izi ndi zina maagenda amene akukakambirana azikuluakuluwa akakakumana. Ndetu kuti manyazi banji aboma anthu andituma kunena kuti amafuna adziwe mtengo wa fetereza kuti uja unali 150 uja 180 mtengo wa fetereza umene uja ukhala ndalama zingati. Anthu akunena kuti nthawi yoyandikira yozala yolima yokonzekera china chilichonse koma sakuziwa mtengo wa fetereza umene uja munango auza mtengo wa makuponi wa 10,000 kodi 10,000 ndi fetereza wone kuti aliyense azikagula pa 10,000 ndi andituma aboma anthu kunena kuti antanyiwa tifusireni kuti kodi feterezayi mtengo wake ndi 180 yomweyi kapena aboma atitsitsiraso mtengo undutenga umene ndimafuna ndikupasireni. Komanso ndimafuna ndipite kunkhotakota kumeneku kwa achiperera akalungama Antete Amphanje kwa senior chief Mwazama achiduwe kumeneku anthu alembesa okha pachibale alembesa omwalira. Ndiyani mafuna ndipemphe aboma ngati ndikotheka bwanji njira imeneyi ingosika tikamabwera mu season inayo ngati ndikotheka izizi zisiye chifukwa pafupifupi dera lina lililonse pafupifupi dera lina lililonse chimene chikuchitika ndicho aliyense akudandaula. Boma lina lililonse aliyense akudandaula. Mafumu ndalangizi apezerapo mwayi ndi amene akupindula pa project imene iyi. Nde amalawi ambiri akupempha kunena kuti comrade Ntanyo tipemphereni kuboma ngati ndikotheka izizi zingoyima angokhazikisa mtengo umodzi wa fetereza wone kuti aliyense azigula kandi 20,000 ikhale 20,000 kandi 30,000 ikhale 30,000 chifukwa zikukanika kuti tipange dongosolo tapase makolo athu amene ali sangakwanise zikukanika. Ndekuli bwino kuika pa 20,000 pa 30,000 anthu aziona kuti apanga bwanji azizikakamiza kukalima ganyu ndi kukagula chifukwa panopa makoponi aja akupezeka ndi mavenda. Ndipo ndikhala ndikutchula mayina a malo madera mboma kumene kukupangidwa fetereza wa fake. Paja president ananena kuti akangomva kunena kuti kwakuti kukupangidwa fetereza wa fake muli pa mavuto nde ndibwera ndi mndandanda wa mayina wa anthu amene mukupanga fetereza wa fake kuti a president ndifuna adziwe ulendo uno kulibeza chinyengo. Peter Mutharika wanena kuti wabwera mwa mtundu wina ndefe tifuna timthandize. Tinanena kuti make Malawi great again ikhala ikuteteza president nde sitilola zopusa sitilola anthu kuti apange zinthu zosokoneza kuti amsokoneze president ndi ma program ake. Pomaliza program yangu ndili ndi uthenga. Pali activist wina amene akufuna kuipisa dzina la activist. Activist ameneyi akupanga zolakwika. Sindikufuna kutchula dzina pano, ndizatchula zina akapitiriza malipoti akabweranso pa zimene akuchita. Anapita ku mitundu kumeneko anakamunamiza mzimayi kufuna kugona naye momukakamiza. Anapita ku Nkhatabe kwa Ben Longwe anakamkakamiza mzimayi kuti agone naye. Kumapeto kwake mzimayi anathawa nyumba ili yake. Activist yomweyi akwauza anthu kunena kuti iyeyo ndi wachiwiri kwa human resources akumalemba anthu ntchito. Anthu akumpasa ndrama iye akungozidya ndrama zija.
activist yomweyi wapezekanso watenga ndrama za maburundi kwa anamiza zona kuti akathandiza kupanga mapassport. Uthenga umene upite kwa iwe activist iwe, sindikukutchula, ndifuna ndikupase ulemu. Kukangobwera mauthenga wina kuti ukupitirira, unapitanso kunsanje, unakapanganso zolakwika, ndiyeno ndizabwera ndikunena kuti activist uja ndi wakuti. Pano sindikutchula dzina, sindinatchule dzina. Ndifuna ndikupempheni ma activist, tikatopa nayo ntchitoyi, kuli bwino tingokhala pasi ndikuyisiya, tisayipise dzina la activist. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, ndikufunira nisoni zabwino zonse, Ambuye akudaliseni.